أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال، kata Syekh Saiduddin di dalam syarah Aqaid, qaul inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur dari kerana tasdik yang di dalam hati itu sungguh pun ia hakikat iman, tetapi adalah ia batin tersembunyi, maka tak dapat tiada baginya daripada ada alamat yang menunjukkan ia atasnya, iaitu ikrar dengan dua kalimah syahadah, supaya diperlakukan atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Maka atas qaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimah syahadah, maka orang itu mukmin ia pada batin, yakni pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, kerana diperoleh hakikat iman iaitu tasdik, dan mukmin pula ia pada zahir, yakni pada pengetahuan manusia, kerana ada baginya alamat iaitu ikrar. Maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia, yakni sah dinikahkan ia dengan orang Islam, dan sah jadi imam sembahyang, dan dimakan sembelihannya, dan disembahyangkan atasnya apabila mati ia, dan ditanam ia pada tempat kubur orang Islam, dan diwaris oleh kerabatnya yang Islam, dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam. Okey. Kita sambung pengajian kita. Kita sedang bercakap tentang hakikat iman. Itu topik kita. Topik besar kita. Kita sedang bercakap tentang hakikat iman. Nah, jadi dari sudut kefahaman, hakikat iman adalah sesuatu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakikat iman adalah sesuatu yang Allah mahu, sesuatu yang Nabi ajar. Ya. Hakikat iman adalah sesuatu yang kita mau sebut kasih jelas. Sesuatu yang perlu ataupun sesuatu yang perlu dimiliki. Nah, kenapa timbul persoalan? Ya. Timbul persoalan antara iman dan hakikat iman. Nah, kelihatannya sama saja. Iman dan hakikat iman. Okey, nanti timbul di sana. Nah, kita jawab sudah ketika kita belajar dasar. Kita belajar asasul usul. Ya, kita belajar sudah. Iman percaya.
Nah, itu translation yang paling utama. Sedangkan hakikat iman itu adalah yakin. Betul. Ya. Yang menjadikan yakin ini adalah apa? Yang menjadikan yakin itu apa? Tali temali yang mengikat, yang menambat pada hatimu. Betul. Nah, itu dipanggil tasdik. Jelas sudah sekarang. Sedangkan iman dengan makna percaya, nah di sini tidak ada yang mengikatnya. Betul. Nah, apabila tidak ada yang mengikatnya, nah di sini akan jadi apa? Akan jadi, ya, kalau sisi pandang lain akan jadi pro kontra, ya, akan jadi apa? Akan jadi tidak tetap, ya kan? Nah, Walid istilahkan dengan tidak tetap. Akan jadi begitu. Bila tidak menguntungkan, nah dia tidak percaya. Bila menguntungkan, nah mungkin dia percaya. Nah, inilah yang berlaku kepada kebanyakan manusia. Ya. Mereka berdiri di antara percaya dan tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdiri di antara percaya dan tidak percaya. Ya. Dari jalur iman, Islam dan ihsan itu sendiri. Betul kan, Jul? Nah, itulah keadaan yang ya kita jadikan contoh terus, ya, keadaan yang sedang berlaku ke atas umat. Ya kan? Berapa ramai yang percaya, berapa ramai yang kalau kita bandingkan, ya, berapa ramai yang yakin dan berapa ramai yang tidak yakin. Ya kan? Nah, kita boleh saja contohkan. Nah, menuntut ilmu itu wajib. Tidak ada kompromi lagi di situ. Sepakat para ulama. Ya kan? Nah, berapa ramai yang menjalankan kewajiban ilmu berbanding berapa ramai yang tidak pernah percaya, tidak pernah yakin dengan kewajiban ilmu. Betul kan? Nah, itu contoh. Nah, apalagi hal-hal yang lain. Ya. Berapa ramai yang meyakini tuntutan salat, sedang masih ramai yang tidak meyakini tuntutan salat, padahal mereka percaya, gitu kan? Nah, jadi dua keadaan yang menuntut kita faham, dua keadaan yang menuntut kita faham, ya. Nah, kita berdiri di atas inilah, ya. Sampai-sampai nanti kita akan mengatakan bahawa iman bermula dengan yakin, Islam bermula dengan yakin, ihsan bermula dengan yakin. Sampai-sampai kita mengatakan begitu, betul? Ya kan? Nah, tidak ada iman jika kau tidak yakin. Demikian juga kalau Islam itu terkait dengan ibadah, tidak ada ibadah jika kau tidak yakin. Betul kan? Nah, begitulah dikiaskan kepada adab. Nah, sekiranya tidak berdiri dengan yakin, maka pada keseluruhannya tidak benar. Betul. Ya kan? Nah, kita ambil contoh ibadat. Kau tidak yakin yang kau ada wudu, kau boleh buat ibadat kah? Kau mau solat, dan kau tidak yakin yang kau ada wudu. Padahal kau memang ada wudu, cuma kau tidak yakin saja. Faham kah? Nah, apa kau perlu buat ketika itu? Pergi ambil wudu, kan? Betul. Walaupun kau ada wudu sudah, cuma kau tidak yakin. Jelas, ya? Sama saja ketika tawaf di Baitullahil Haram, kau confuse saja. Confuse. 7 kah? 6 kah? 7 kah? 6 kah? Nah, kau perlu tawaf sampai kau yakin bahwa itu adalah 7. Sekalipun bilangannya sudah jadi 9. Paham kah? Nah, demikian tuntutan yakin terhadap iman, terhadap Islam, terhadap ihsan. Nah, di mana tuntutan percaya? Nah, jelas sudah sekarang. Betul kan? Nah, orang yang mendakwakan iman, boleh saja dia berada di posisi ini. Betul kan?
Nah, boleh saja mereka berada di posisi ini, aku beriman. Yang lain mendakwakan aku beriman, yang itu mendakwakan aku beriman. Bahkan semua orang Islam, sekalipun dia tidak solat, dia pun mendakwakan beriman juga, betul? Ya kan? Faham kah? Nah, jadi kita tidak boleh berada di posisi ini. Kita katakan ini A dan ini B. Kita tidak boleh berada di posisi A sama sekali. Ya. Nah, hakikat iman yang sedang kita bincangkan, sedang kita bicarakan, ya, dikemukakan oleh para ulama adalah terkait dengan hal ini. Ya, langsung. Nah, jelas perbezaannya. Okey? Nah. Okey, dan kita berjumpa sudah istilahnya. Para ulama menggunakan istilah tasdik. Ya, para ulama menggunakan istilah tasdik. Pada satu sisi. Dan pada satu sisi yang lain, para ulama menggunakan istilah yakin. Betul kan? Iman adalah yakin. Nah, satu sisi. Nah, sisi sekarang, kita belajar sekarang, kita berjumpa dengan hakikat iman itu istilahnya tasdik. Nah, okey. Jadi pertanyaan yang timbul, kenapa berbeza? Nah, kita menjawab bahawa yakin ini tidak akan sempurna, melainkan kita menambatnya, mengikatnya pada hati kita. Faham ke? Nah, jadi tasdik itu kita tafsirkan sudah seperti tali temali, betul? Ya. Jadi setelah kita menggunakan tali temali ini, kita menambat apa yang kita pelajari dari iman, apa yang kita pelajari dari Islam, apa yang kita pelajari daripada ihsan. Nah, kita tambat pada hati kita. Nah, disitulah akan memunculkan, ya, bukan memunculkan. Dengan yakin tadi. Dengan yakin kita menambat. Iman, kita menambat apa yang namanya Islam, kita menambat apa yang namanya ihsan. Betul kan? Nah, disitulah, ya, menjadikan kita orang yang mencapai hakikat iman. Nah, ini semua kita belajar sudah, ya, dalam dasar, dalam asasul usul. Nah, sebab itu Walid pertegaskan, ya, jangan kamu orang menyimpang langsung dari asasul usul. Nah, sebaiknya hafal kalau mau alim. Ya. Nah, sekarang kamu orang nampak yang kita mau bincang 100 kitab, 200 kitab, 1000 kitab, 2000 kitab, semuanya dari asasul usul saja. Nampak kan, Mizi? Nah, kalau 2 tahun yang lalu kau hafal sudah, nah sekarang kau boleh baca kitab besar itu, tahukah? Tapi 2 tahun yang lalu kau pun tidak hafal, Pak. Kau buat tidak tahu saja. Walid ni alam biasa saja, Pak. Nah, 2 tahun berlalu, sekarang Walid masih lagi bercakap tentang ini. Nah, rugi bah kau, Mizi. Nah, rugi lagi Mimi. Fas pun rugi juga. Sila saja yang bagus. Dia hafalkan sila kan? Hah? Bukan kau hafal kah? Oh, kau pun tidak hafal juga. Nah, sama saja jika begitu. Okey, paham ya? Paham ya? Nah, di awal di pengajian kita asasul usul, Walid terjemah sudah percaya. Nah, sampai-sampai Walid beranalogi, betul? Ya? Ada 4 tahap Walid beranalogi dengan gemurang. Mau sampai kepada yakin, betul kan? Walid meninggal sudah. Nah, aku tidak tahu berapa kali aku meninggal sudah sepanjang mengajar gemurang ni. Meninggal hidup lagi, meninggal hidup lagi, meninggal hidup lagi. Keramat betul, ya. Nah, jadi Walid beranalogi begitu supaya kamu orang dapat melihat percaya di mana, yakin di mana. Betul? Ya. Jadi sepanjang analogi itu, nah, kita nampak apa yang menyebabkan kita yakin. Ya kan? Betul? Jelas ya? Nah, okey. Sekarang berkaitan dengan tasdik ini, berkaitan dengan tasdik, berkaitan dengan yakin, berkaitan dengan hakikat iman, ada 3 qaul. Ada 3 sisi pandang ulama. Ya, nah kita belajar kesimpulan saja ini. Ya, kita tidak melihat satu persatu ulama, ya. Nah, kita melihat kepada kesimpulan. Nah, ini kita padam, ya. Nah, ini tidak termasuk di dalam kajian kita.
sekadar maklumat saja. Nah, jadi berkaitan dengan hal ini, ya, ada 3 qaul, ya, ulama. Nah, qaul ini adalah qaul yang disepakati, ya. Ya, disepakati oleh para ulama kita aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, oleh tidak mencampurkan Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah dan sebagainya. Nah, kita sedang belajar Ahlussunnah wal Jamaah. Dan nanti kita study kritis baru kita belajar Mu'tazilah, kenapa Mu'tazilah perlu ditolak dan sebagainya. Okey? Nah, sudah. Jadi kata musannif, kata Syekh Sa'iduddin di dalam Syarah Aqaid. Nah, tiba-tiba musannif merujuk kepada kitabnya bernama Syarah Aqaid. Musannifnya bernama Syekh Sa'iduddin. Nah, Walid bercerita sudah, ya, siapa Syekh Sa'iduddin, ya, dan apa yang dibincangkan di dalam kitabnya Syarah Aqaid itu. Nah, Walid ulang semula, dalam kitab Syarah Aqaid itu musannifnya meliputi sudah. Dia membincangkan tentang Ahlussunnah wal Jamaah, dia membincangkan tentang Mu'tazilah, dia membincangkan tentang Qadariyah, dia membincangkan tentang Jabariyah, ya. Dia membincangkan tentang Murji'ah, ya. Nah, dia cuma tidak membincangkan idealisme moden. Dia tidak membincangkan sekular, dia tidak membincangkan liberal, plural, dia tidak bincang itu. Dia bincang secara klasik, termasuk Mu'tazilah, ya. Nah, jelas itu sudah. Nah, sampai-sampai di sana dia membahagikan apa penyelewengan Mu'tazilah, apa penyelewengan Qadariyah, apa penyelewengan Jabariyah, apa penyelewengan Murji'ah, ya, sampai-sampai bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, dan sampai-sampai disepakati oleh para ulama, ya, bahawa mereka adalah golongan-golongan yang menyeleweng, yang sesat dan sebagainya. Nah, itu di antara intipati kitabnya yang bernama Syarah Aqaid oleh musannifnya Syekh Sa'iduddin ini. Okey? Nah, sekarang kita tengok. Jadi menurut Syekh Sa'iduddin sendiri, qaul inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur, katanya. Qaul ini, apa qaul ini? Qaul ini adalah terkait dengan tasdiq. Kenapa Syekh Sa'iduddin mendatangkan Syekh Abu Mansur terlebih dahulu, tidak mendatangkan Imam Abu Hasan Asy'ari? Nah, kerana Syekh Sa'iduddin itu sendiri berpegang dengan aliran Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullahu ta'ala, ya. Tidaklah bermaksud dia menafikan aliran Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala. Nanti kita jumpa kemudian. Okey. Jadi kata Syekh Sa'iduddin, qaul inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur. Syekh Abu Mansur Syekh Abu Mansur Maturidi. Syekh Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, itu orangnya. Nah, Imam Abu Mansur tahun berapa hijrah Syila? No, kau terbelia biji mata bah. Ha? Lahirnya dan wafatnya. Wafatnya tahun 333 Hijrah. Kau pasti. Nah, lahirnya tidak ingat, bah. Rantau. Lahirnya. Ha? Lahirnya tidak ingat, wafatnya ingat. Nah, wafatnya berapa? 333. Kau pasti? Namizi? Lahirnya. Nah, di sini menampakkan semua orang tidak ingat, bah, lahirnya, tapi wafatnya ingat semua. Ada, bah. Imam Abu Hasan Asy'ari berapa? Imam Abu Hasan Asy'ari 234. 238 kah? 234 kah? Nah, jadi kalau Imam Abu Hasan Asy'ari 238,
Nah, berarti dia 234. Dia lebih tua daripada Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala, ya. Nah, nanti cari biar ingat, ya. Ini adalah pelopor-pelopor, ini adalah tokoh-tokoh. Okey. Betul kah? Nah. Okey, terus. Jadi katanya kaul inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur. Nah, dia menyebut tokoh Ahlussunnah wal Jamaah. Ada kan? Tokoh Ahlussunnah wal Jamaah yang pertama Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala. Ya. Kalau kira dari segi susunan, ya Imam Abu Hasan Asy'ari yang pertama. Yang kedua adalah kalau dari segi susunan, pertama ialah Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah taala. Yang kedua baru Imam Abu Hasan Asy'ari. Mereka pada dasarnya berijtihad pada masa yang sama. Tetapi aliran Imam Abu Hasan Asy'ari lebih disepakati. Faham tak? Nah, dan Imam Abu Hasan Asy'ari tidak menafikan bahawa apa yang diijtihadkan oleh Imam Abu Mansur Maturidi adalah benar. Ya. Dan Imam Abu Mansur Maturidi juga tidak menafikan bahawa ijtihad Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala adalah benar. Faham tak? Nah, mereka saling membenarkan di antara satu sama lain. Dan pada hakikatnya memang betul. Sama saja. Ya, apa yang dikemukakan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari sama saja dengan apa yang dikemukakan oleh Imam Abu Mansur Maturidi. Apa yang dikemukakan oleh Imam Abu Mansur Maturidi sama saja dengan apa yang dikemukakan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari, kecuali istilah saja yang berbeza, metod saja yang berbeza, pendekatan saja yang berbeza. Okey? Nah, jadi katanya kaul inilah yang dipilih. Kaul apa maknanya, Mizi? No, ambil masa 3 minit, bah. Nah, pendapat, pandangan, ya, disebut qaul biasanya datang dari mujtahid, ya. Disebut qaul pada kebiasaannya datang daripada seorang mujtahid. Nah, seperti Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifah. Nah, disebut sebagai qaul kerana nantinya orang lain mengikutinya, orang mengguna pakai. Ya, nah di situ disebutkan sebagai qaul. Nah, kalau Walid tidak boleh disebut qaul. Nah, qaul Walid begini, masalah besar, jangan. Jadi kalau Walid mau cakap apa? Walid yang cakap saja. Nah, itu. Faham tak? Nah, jadi rentetan daripada Allah berfirman. Ada kan? Nabi bersabda. Mujtahid berqaul. Nah, begitu. Kan? Umat bercakap. Faham tak? Bukan sama, ya, istilah-istilah. Nah, itu pada menggambarkan apa? Pada menggambarkan orang-orang yang kita boleh merujuk, ya, secara tidak langsung. Selain daripada Al-Quran, selain daripada hadis, ya, selain daripada sunnah. Apa disebut Quran tadi? Firman, ya. Selain daripada firman, selain daripada sabda. Nah, yang kita boleh rujuk adalah qaul. Betul kan? Nah, selepas qaul itu baru cakap-cakap. Nah, cakap-cakap itu ada yang boleh dipakai, ada yang tidak boleh dipakai, gitu kan? Nah, sampai di qaul saja ada yang boleh dipakai, ada yang tidak boleh dipakai. Okey. Dari kerana katanya, kenapa Imam Abu Mansur Maturidi menyepakati qaul ini? Nah, apa qaulnya? Qaulnya adalah tasdiq, ya. Qaulnya adalah qaul, ya, kita tulis qaul. Pertama, qaulnya adalah qaul yang pertama, ya, tasdiq dalam hati. Ya. Itu qaul yang pertama, tasdiq di dalam hati. Nah, kemudian datang, kita tulis ini dulu, ya. Ini qaul yang pertama. Jadi, hakikat iman itu adalah tasdiq dalam hati. Nah, itu saja. Terus. Dari kerana kenapa Imam Abu Mansur sepakat ataupun menerima qaul ini, mengijtihadkan qaul ini? Dari kerana tasdik yang di dalam hati itu salah, oleh cakap salah sudah tadi. Jadi Imam Abu Mansur, qaul yang pertama ini oleh Imam Abu Mansur, ya, tasdik di dalam hati campur dengan ikrar
lidah. Nah, ikrar lidah itu adalah syahadah ya. Ikrar lidah itu adalah syahadah. Nah, ini qaul yang pertama. Kita katakan qaul yang pertama daripada Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah taala. Nah, padahal hakikat iman itu cuma tasdik dalam hati. Ya. Hakikat iman itu cuma tasdik dalam hati. Tasdik adalah tambatan, ikatan dan sebagainya di dalam hati kita yang menumbuhkan yakin di situ. Nah, itu kan? Okey. Nah, sekarang datang ikrar dengan kalimah syahadah di sana. Tetapi telah dinyatakan kepada kita bahawa ikrar dua kalimah syahadah itu bukan daripada hakikat iman. Nah, kalau bukan daripada hakikat iman, apa jadinya? Ia jadi syarat untuk dilakukan hukum Islam di dalam dunia. Betul kan? Sama ada dia sendiri ataupun orang melakukan ke atasnya. Betul? Nah, sudah jelas. Jadi qaul itu dipilih oleh Imam Abu Mansur Maturidi. Kenapa? Katanya kerana tasdik yang di dalam hati itu sungguh pun ia hakikat iman. Walaupun tasdik itu adalah hakikat iman, tetapi adalah ia batin, tersembunyi. Walaupun tasdik itu hakikat iman, tetapi sifatnya adalah batin. Batin berarti tidak kelihatan, dengan tersembunyi lagi disebut di situ. Berarti tidak kelihatan. Nah, justru tidak kelihatan. Bagaimana untuk kita memastikan bahawa kita mempunyai iman atau orang lain beriman, gitu kan? Sedangkan ia merupakan perkara batin. Nah, begitu. Jadi, maka tak dapat tiada baginya, maka tak dapat tiada. Ini istilah lama ya. Maka tak dapat tiada. Istilah lama disebut tidak dapat tidak. Tidak boleh tidak. Nah, istilah lama. Istilah kita mesti. Istilah baru yang kita pakai sekarang mesti. Gitu kan? Maka tak dapat tiada, maka mesti baginya daripada ada alamat. Nah, di sana walaupun dia individu fulan ada tasdik, ya, ada tasdik di dalam hatinya betul, benar, jelas dan sebagainya. Nah, tak dapat tiada, mesti ada alamat. Mesti ada alamat. Alamat maknanya tanda. Alamat tanda. Mesti ada tanda yang menunjukkan bahawa fulan bin fulan itu beriman. Nah, bukan soal hakikat iman sudah di situ, ya. Fulan bin fulan itu beriman. Jika dia ada tasdik, maka dia benar-benar beriman. Nah, jika dia percaya sekalipun, nah di situ dia beriman juga, kan? Nah, itu bahasanya. Okey. Dari kerana tasdik yang di dalam hati itu sungguh pun ia hakikat iman, tetapi adalah ia batin tersembunyi. Nah, babitnya tidak kelihatan. Tidak kelihatan, tidak nampak. Nah, dia tidak boleh bernanda, aku ini orang beriman. Padahal tidak ada sesuatu yang menunjukkan dia beriman. Masalah itu kan. Tidak ada tanda yang menunjukkan dia sebagai orang yang beriman. Nah, masalah sudah di situ. Kan? Nanti kita cerita di bawah, mau kasih nikah macam mana? Datang dia, mau nikah dengan Mizi. Abang, ayang ni orang yang beriman bang, bilangnya. No, sedangkan Mizi labai. Serban serbakul ketika itu, kau mau buat macam mana Mizi? Kan? Nah, apa tanda kau sebagai orang beriman? Nah, kau pun cari tanda kan? Kau cari tanda, betul? Nah, tengok dia macam Mak Saleh saja, pakai bikini saja datang ajak kau menikah, Mizi. Ya kan? Nah, Mizi pun tercari-cari tanda. Bilang, aku beriman nih, betul nih. Aku ada tasdik, bilang dia. Nah, kau mau buat macam mana, Mizi? Nah, di situ perlu kepada alamat, perlu kepada tanda yang menunjukkan dia sebagai orang yang beriman. Nah, ini secara tidak langsung ya, secara tidak langsung mengajar kita tentang tidak ada pemisahan iman, Islam dan ihsan. Tidak ada pemisahan iman dengan Islam dan ihsan, tidak ada pemisahan Islam iman dengan ihsan, tidak ada pemisahan ihsan Islam dengan iman. Faham tak? Nah, itu semua belajar sudah. Okey, terus.
maka tak dapat tiada ai mesti baginya ai fulan. Ya, baginya ai fulan, tidak kira siapapun, daripada ada alamat. Nah, mesti ada alamatnya, mesti ada tandanya yang menunjukkan ia fulan, atasnya hakikat iman. Yang menunjukkan ia fulan, nah tidak kira siapapun itu, atasnya hakikat iman. Nah, yaitu apa? Yaitu ikrar dengan 2 kalimah syahadah. Jadi ikrar dengan 2 kalimah syahadah itu adalah tanda, adalah alamat untuk menunjukkan bahwa fulan bin fulan itu adalah beriman. Ya, tidak kira iman itu mencapai hakikat ataupun iman itu sekadar percaya. Nah, itu pada dasarnya. Jelas ya? Nah, jadi datang kepada Mizi tadi dengan bikini-bikininya, ajak Mizi menikah, bilang dia ada tasdik. Nah, sekarang apa tanda yang menunjukkan kau beriman? Dia pun kasih tahu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kepada Mizi. Nah, kau sudah Islam ya? Siapa yang menjadi saksimu? Dia pun tunjuk jul dengan rantau. Nah, ketika itu sah. Faham tak? Nah, jelas ya? Jadi boleh dilakukan hukum Islam ke atasnya Mizi. Nah, kau mau buat apa? Menikah bah, dia datang ajak kau menikah kan? Nah, jadi boleh lakukan hukum Islam ke atasnya dengan kau menikahi dia. Betul kan? Rantau dengan jul jadi saksi. Itu kan? Faham tak? Nah, yang penting faham ya. Kamu orang faham tak? Nah, sama saja. Nanti yang datang berjumpa dengan Sheila. Namanya Peter Lois. Orang Spanyol dia. Bilang, aku mau menikah denganmu Sheila. Aku beriman nih bilang. Aku ada tasdik. Nah, Sheila pun nanti mencari tanda, minta tanda dari dia kan. Nah, apa tandanya kau sebagai orang yang beriman? Nah, mengiringi iman kita katakan dalam bahasa kita kan. Apa? Nah, dia pun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa yang menjadi saksi kau mengucap 2 kalimah syahadah? Jul dengan rantau juga. Nah, perempuan tidak boleh. Kan? Dia kasih tahu yang jadi saksi aku mengucap ini adalah Fas dengan Lina. Tidak boleh, Pak. Sama sekali. Faham tak? Nah, ada lelaki kan yang menjadi kau punya saksi mengucap 2 kalimah syahadah? Ada saksi? Ada. Siapa? Jul. Yes, Jul. The other one is rantau. Begitu dia sebut. Spanyol apa dia? Nah, kalau ada 2 lelaki itu sah. Jelas ya? Nah. Faham tak? Nah, ketika itu kau pun boleh menikah dengan dia Sheila. Ya, pada hukum syarak. Nah, dan hukum yang dibuat manusia itu macam-macam, tidak boleh kena isi borang begitu begini. Nah, itu cerita lain, tahu kah? Jelas ya? Okey. Supaya diperlakukan katanya, supaya dengan ikrar 2 kalimah syahadah tadi itu untuk apa? Supaya diperlakukan atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Nah, ketika itu kita boleh perlakukan hukum Islam ke atasnya di dalam dunia. Apa hukum Islamnya? Dia mau menikah. Nah, menikah saja, bukan susah. Kan? Dia mau apa? Dia mau sembahyang. Nah, boleh saja, silakan. Dia perlu sembahyang kan? Nah, dia mau apa? Dia mau melakukan apa saja hukum Islam di dalam dunia. Nah, ketika itu dia diperbolehkan. Ya, kenapa? Kerana antara syarat untuk melakukan hukum Islam, istilahnya di sini ya, hukum Islam. Sisi lain kita bilang ibadat saja, ya kan? Nah, syaratnya perlu Islam semuanya kan? Nah, kau mau sembahyang, syarat pertama Islam. Ya kan? Kau mau menikah dengan orang Islam, nah syarat pertama Islam. Kau mau sembelih, nah syarat pertama Islam, baru orang Islam boleh makan, ya kan? Kau mau apa? Nah, semuanya syarat adalah Islam, betul? Nah, nanti belajar fiqahnya. Belajar sudah kan? Okey.
supaya diperlakukan atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Okey. Maka atas kaul ini, nah ini fatwa terus. Berdasarkan kepada kaul ini, keluarlah fatwanya. Nah ini fatwa. Maka atas kaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu. Atas kaul ini, kaul pertama kita sebutkan tadi, disandarkan kepada Syekh Sa'iduddin. Ya, dan pada dasarnya adalah kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, maka atas kaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik, ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu. Nah, akan tersebut itu apa? Itu isim isyarah, mesti ada faktanya. Nah, faktanya kembali kepada tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima muji'ahu bihi minad din bid darurah. Nah, kembali kepada itu, ya. Maka atas kaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, nah ai kan tasdiqun nabiyina, yaitu menerima nabi, akan terima yang sempurna, akan sebagai terima yang sempurna. Jadi dhabit menerima nabi dengan sempurna walaupun secara darurah. Nah itu, ya, menerima nabi secara sempurna berarti menerima apa yang dikhabarkan oleh nabi. Ya, menerima apa yang dikhabarkan oleh Nabi walaupun secara darurah. Nah, menerima Nabi itu perlu sempurna. Menerima apa yang dikhabarkan oleh Nabi, nah itu walaupun secara darurah. Jelas ya? Jadi kalau kita bincangkan apa yang Nabi khabarkan kepada kita, bincang sudah sebenarnya. Nah, apa yang Nabi khabarkan kepada kita, Fas? Kita terima Nabi dengan sempurna, kemudian kita terima apa yang dikhabarkan oleh Nabi kepada kita, walaupun secara darurah. Nah, apa yang dikhabarkan oleh Nabi kepada kita? Ada 4. Kenapa? Syariat? Oh, jauh wafas pergi ya. Pandai wafas, jauh sampai ke sana dia pergi. Yang kita tanya itu di luar ini saja. Nah, dia masuk ke dalam sudah. Pas, bukan itu, bah. Nah, itu Nabi mengajar kita, gitu kan? Nabi mengajar kita. Yang ini Nabi bawa kepada kita. Disebut khabar, artinya yang Nabi bawa kepada kita. Nah, apa yang Nabi bawa kepada kita? Lina. Kau pasti? Nah, kau pasti tidak apa-apa. Nah, Lina kasih tahu Nabi bawa kepada kita agama. Nah, jelas sudah. Nabi bawa kita kepada kita apa sila? Apa? Nabi bawa apa kepada kita, Mimi? Agama. Nah, arti agama di sana iman, Islam, ihsan, betul. Nah, arti agama ialah satu sistematika hidup, satu cara hidup dan berbagai-bagai. Nah, itu arti agama. Kan? Nah, dalam cara hidup itu, dalam sistematika hidup itu ada 3 perkara. Iman, Islam dan ihsan. Itu yang Nabi SAW datang memberi khabar kepada kita. Betul? Nah, itu perlu diterima walaupun secara darurah. Betul kan? Nah, tetapi menerima Nabi SAW itu perlu secara sempurna. Nah, jelas sudah. Nampak ya? Okey. Jadi itulah disebut sebagai hakikat iman ya. Supaya diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Maka atas kaul ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik, nah, kita katakan kita kembali kepada konsep ini ya, Nah, ada tasdik dia. Ada tasdik dia. Ya. Nah. Ada tasdik dia. Okey, kemudian maka atas kaul ini barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu. Nah, kita cakap sudah tadi ya.
Dan ada pada lidahnya ikrar dengan 2 kalimah syahadah. Dan ada pada lidahnya ikrar dengan 2 kalimah syahadah. Nah, nombor 2. Ya, campur di sini. Campur di sini ya, ada ikrar. Nah, apa jadi? Maka katanya, maka orang itu mukmin ia pada batin. Katanya. Maka orang itu mukmin ia pada batin. Nah, batin artinya dia kasih ya, ada. Yakni pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Batin di sini dimaksudkan batin di sini adalah pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, ai di sisi Allah. Berhati-hati kita ya, kerana kita akan berbeza dengan Imam Abu Hasan Asy'ari sikit nanti. Okey, terus. Maka atas qauli ini, barang siapa ada di dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan 2 kalimah syahadah, maka orang itu mukmin ia pada batin. Orang itu mukmin ia pada batin, yakni pada pengetahuan sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana diperoleh hakikat iman. Kerana orang itu dibangsakan, dikaitkan dengan memperolehi hakikat iman. Apa? Yaitu tasdik. Yaitu tasdik. Nah, kerana dia ada tasdik, maka orang itu dikaitkan dengan ada hakikat iman. Jadi dia mukmin pada batin, mukmin pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal ini penting. Ya, berdasarkan kepada fakta-fakta, ya, ada sahabat yang tidak pernah sembahyang. Kita cerita sudah dalam perang Badar, ya kan? Meninggal dia, tetapi Nabi menyaksikan bahawa dia dimandikan oleh malaikat dan dia dimasukkan ke dalam syurga. Nah, itu kan? Nah, itu contoh. Jadi, kalau tidak sembahyang pun boleh masuk syurga. Kalau gitu kita tidak payah sembahyang. Nah, jadi kita bimbang kekeliruan itu. Ya, justru itu kita perlu berhati-hati. Lihat lagi. Dan katanya, dan mukmin pula ia pada zahir. Dan mukmin pula ia pada zahir. Nah, pada zahir, nah arti pada zahir itu pada, yakni pada pengetahuan manusia. Maksud pada zahir, yakni pada pengetahuan manusia. Kerana ada baginya alamat, iaitu ikrar. Nah, jadi dia mukmin pada sisi Allah, dia juga mukmin pada sisi manusia. Ya, yang menyebabkan dia mukmin pada sisi Allah adalah tasdiknya. Yang menyebabkan dia mukmin pada sisi manusia adalah ikrarnya. Nah, jelas sudah di situ. Okey? Nampakkah? Jadi persoalan besar di sana, apakah perlu kita mukmin pada sisi manusia? Ya, kita timbulkan permasalahan. Pada hakikatnya mukmin itu pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa perlunya mukmin pada sisi manusia? Nah, jawapannya perlu. Kenapa? Karena nanti kita akan bermuamalah sesama manusia. Ya kan? Nah, di sana asasnya hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan hubungan dengan sesama manusia. Betul? Nah, kecuali kita duduk di dalam hutan sorang-sorang, kan? Nah, Mizi dia jatuh kapal terbang, dia berak, tiba-tiba jatuh dalam jamban tu, keluar terus dia. Jatuh di banjaran apa, aku pun tidak tahu, di Kalimantan itu sorang-sorang dia. Nah, ketika itu Mizi memang tidak bermuamalah dengan manusia. Nah, ketika itu yang perlu ada padanya adalah tasdik, betul? Nah, ikrar tidak penting lagi baginya. Melainkan dia sendiri yang mau mengamalkan. Nah, kau perlu mengamalkan, kan? Nah, paham tak? Nah, ketika mau bermuamalah dengan manusia, nah apa bentuk muamalahnya? Mungkin menikah, kan? Nah, ketika itu perlu, kan? Atau kau mau melakukan ibadah sendiri. Nah, ketika itu perlu. Jelaskan. Jika tidak, kau mau jadi imam macam mana? Okey. Jadi jelas sudah. Siapa yang tidak jelas di situ? Terus ya. Okey, boleh sebut dulu ya. Imam Abu Mansur Maturidi pada hal ini
sedikit khilaf, sedikit berbeza pendapat dengan Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, kamu orang marking di mana-mana catatannya. Catatkan percakapan Walid ini. Ya. Khilaf di antara Imam Abu Hasan Asy'ari dengan Imam Abu Mansur. Ataupun khilaf di antara Imam Abu Mansur dengan Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, khilafnya apa? Boleh sebut dulu. Khilafnya adalah Imam Abu Mansur Maturidi ada beriman zahir, ada beriman batin. Nah, kita jumpa sudah tadi kan? Nah, sedangkan Imam Abu Hasan Asy'ari tidak ada itu. Jika kau tidak beriman zahir, berarti kau tidak beriman batin. Jika kau tidak beriman batin, berarti kau tidak beriman zahir. Nah, itu Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala. Nah, boleh tuliskah? Jadi kamu orang keliru saja. Nah, boleh tuliskan. Abu Mansur. Nah, katanya iman ada dua ya, ada dua sisi. Iman batin dan iman zahir. Ya. Ini Imam Abu Mansur. Manakala Imam Abu Hasan, nah, tidak ada zahir batin. Ya. Beliau mengemukakan pandangan jika tidak beriman zahir, maka tidak beriman batin. Nah, begitu saja. Ya. Jika tidak beriman batin, tidak beriman zahir. Jika tidak beriman zahir, tidak beriman batin. Nah, berarti dia tidak mengklasifikasikan seperti Imam Abu Mansur Maturidi. Di mana Imam Abu Mansur Maturidi mengklasifikasikan ada iman batin. Ya kan? Iman pada sisi Allah SWT. Nah, ini berarti jika tidak mengucap dua kalimat syahadah, nah dia tetap beriman pada sisi Allah. Tetapi dia tidak beriman pada sisi manusia. Nah, begitu. Paham tak? Jelas ya? Kaul siapa itu? Imam Abu Mansur ya. Nah, berarti pada sisi Imam Abu Mansur ada orang beriman, ada orang yang beriman. Betul ya, bukan salah ya. Bukan salah. Pada sisi Imam Abu Mansur, nah orang itu beriman pada sisi Allah, tapi tidak beriman pada sisi manusia. Dalilnya apa? Nah, Sahibul Badar. Betul kan? Nah, jelas ya? Datang Imam Abu Hasan Asy'ari, dia menolak, ataupun kita katakan dia khilaf. Dia berbeza pendapat dengan Imam Abu Mansur dalam hal ini. Lalu dia mengatakan bahawa jika tidak beriman zahir, maka tidak beriman batin. Sebaliknya, jika tidak beriman batin, maka tidak beriman zahir. Alasannya, mana mungkin zahir tidak beriman, batin beriman. Zahir buat benda fasik, benda syirik, tapi batin beriman. Mana mungkin begitu? Nah, itu alasannya. Faham tak? Jelas Mizi? Ya. Zahir minum arak, tapi batin begini berimanku. Mungkin begitu tak? Nah, ini alasan-alasan yang dikemukakan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala pada tentang ini ya, tentang ini. Jadi Walid kemukakan dulu perbezaan pandangan. Ya. Nanti kamu orang tanya, penting apa ini untuk kami? Nah, Walid, nah, penting apa untuk kami? Penting bah kerana kamu orang akan menjadi guru. Ya. Kamu orang khususnya akan menjadi guru. Akan menyatakan kepada orang lain tentang hakikat iman, prinsip iman dan sebagainya. Faham tak? Nah, nanti kamu orang akan berjumpa dengan pandangan-pandangan yang sederhana. Nah, bolehkah dipakai pandangan sederhana? Boleh, silakan. Sesuai dengan orang-orang yang di peringkat itu. Betul kan? Nah, kita akan berjumpa dengan pandangan-pandangan yang tahqiq. Nah, ketika itu, kamu orang sendiri nanti tahu meletakkan pandangan yang sederhana, pandangan yang tahqiq. Faham tak? Nah, kita bukan boleh hentam semua orang semacam saja. Kawan itu baru masuk Islam dia. Nah, kau mau hentam, tidak boleh begitu, tidak. Nah, jangan. Hikmahnya pandangan-pandangan yang berbeza ini, ya, nantinya menyebabkan kita tahu bagaimana untuk melayani orang-orang yang baru. Faham tak? Nah, itu antaranya. Ya kan? Jelas ya?
Nah, akan ke depan nanti kita bincang lagi insya-Allah. Ambil dulu sebagai fakta-fakta untuk kita perbincangkan, ya. Boleh soalan tu boleh teka tu dulu. Okey. Terus. Jadi bezanya Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala dengan Imam Abu Mansur, nah itu. Boleh nampak ke perbezaannya? Kau nampak Mizi? Nah, aku cerita perbezaannya. Nah, macam mana iman pada batin itu menurut Abu Mansur? Menurut Imam Abu Mansur. Okey. Nah, implikasi ya, dengar ya. Boleh sebut sedikit saja, implikasi. Tiba-tiba meninggal seorang di tempat kita yang kita tidak tahu identitinya, ya. Ini Walid bercakap keadaan-keadaan tertentu yang kita tidak tahu identitinya. Nah, tapi dia pernah orang kasih tahu, dia pernah nampak dia di masjid misalnya, kan? Pernah nampak dia di masjid, dia sembahyang ke apa tidak tahu, nampak di masjid. Nah, nampak di masjid itu menjadi tanda untuk kita menerima bahwa fulan ini beriman, betul? Nah, itu contoh, itu kiasan saja. Nah, bayangkan kita tidak pernah ada tanda, tidak pernah tahu tanda bahawa fulan bin fulan ini pernah beriman. Kerana iman itu hal yang tidak kelihatan. Apakah memadai dengan, nah itu urusan Allah. Allah saja yang mahu tahu. Kita mau kebumikan dia macam mana? Faham tak? Kita mau simpan, istilahnya simpan. Kita mau simpan dia macam mana? Nah, apalagi kalau dia itu ada tanda-tanda macam orang India kah? Apakah? Nah, betul kan? Faham tak? Nah, kalau berdasarkan semata-mata iman itu perkara di dalam hati, nah kita korek tanam di kubur orang Islam boleh kan? Nah, tetapi tidak boleh. Kenapa? Perlu ada tandanya, kan? Nah, jelas ya? Nah, berbanding Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, kau teruskan Mizi, Imam Abu Hasan Asy'ari. Nanti kamu orang baru tahu kenapa kita majoritinya mengguna pakai metode Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, baru kita tahu. Jika tidak, kau main taklid saja. Nah, orang bilang kita pakai Imam Abu Hasan Asy'ari, nah kita pun bilang Imam Hasan. Nah, itu taklid namanya. Kita tidak boleh taklid dalam hal ini. Ahli ilmu tidak taklid. Ahli ilmu berpegang dengan asas, dengan dasar. Ya. Nah, ini salah satu dasarnya. Terus. Iya. Nah, jadi secara tidak langsung ada cross, tahukah? Ya, Imam Abu Hasan Asy'ari, nah dia ada cross di sini. Kau tidak beriman zahir, kau tidak beriman batin. Kau tidak beriman batin, kau tidak beriman zahir. Sedangkan Imam Abu Mansur Maturidi boleh beriman batin, boleh beriman zahir. Seolah-olahnya begitu, ya. Boleh beriman zahir dan batin. Boleh satu saja, ya. Nah, hujah inilah yang diguna pakai oleh munafik. Ingat ya. Nah, ini kita melihat kepada kritis. Melihat apa kelemahan hujah Imam Abu Mansur Maturidi. Faham tak? Nah, boleh sebut sedikit sebanyak ya. Kelemahannya hujah Imam Abu Mansur, qaul Imam Abu Mansur Maturidi adalah menjadi pegangan munafik. Betul kan? Nah, orang-orang munafik, nah mereka berpegang dengan ini. Mereka senang, dalam arti kata yang lain, qaul Imam Abu Mansur Maturidi ini mempunyai kelumpangan yang besar. Ya. Paham tak? Nah, ini kritis ya. Qaul Imam Abu Mansur Maturidi di sini mempunyai kelumpangan yang besar. Kelumpangan bagaimana?
Nah, contoh, datang seseorang kepada kita, bilang dia beriman. Sedangkan tidak ada tanda-tanda keimanan padanya. Nah, macam mana kita mau buat? Nah, contoh persoalan yang Walid kemukakan kepada Mizi tadi. Ya kan? Nah, datang dia, bawa anak dara seorang. Ustaz, tolong nikahkan saya dengan Fulan bin Fulan. Kau nama apa? Arumugom. Ini perempuan nama apa? Fatimah. Bukan Fatimah istriku ya. Fatimah saja. Nah. Di sinilah kelompangan dia. Kita sedang bercakap kritis sekarang. Kenapa kauli Imam Abu Mansur Maturidi pada sisi ulama memandang ada kelompangan, ada kelemahan? Faham tak? Kita duduk bincang ni. Jadi kelemahan kauli Imam Abu Mansur Maturidi ini bermula daripada apabila ada iman pada batin, apabila ada iman pada zahir, dan boleh terpisah iman pada batin dan pada zahir, disitulah kelemahan berbanding Imam Abu Mansur Maturidi, berbanding Imam Abu Hasan Asy'ari. Lihat parti yang itu dulu. Jadi apa kelemahannya? Kalau beriman pada batin, beriman pada zahirnya, apa kelemahannya? Kelemahannya akan pegangan ini akan menjadi pegangan orang munafik. Dia beritahu kata dia beriman, padahal tingkah laku dan sebagainya tidak menunjukkan dia beriman. Kesan-kesan dari sudut implikasi, boleh faham tak tu? Itu dari sudut kelemahan lah, kita sebut kelemahan. Kerana itulah kenapa dan mengapa kaul Imam Abu Mansur Maturidi ini kemudiannya menjadi kecil. Kan? Sebelum kemunculan Imam Abu Hasan Asy'ari, kaul ini dipegang teguh. Ya. Tetapi bila Imam Abu Hasan Asy'ari muncul dan berijtihad, nah orang lebih cenderung, masyarakat umat Islam yang beriman lebih cenderung kepada Imam Abu Hasan Asy'ari. Kenapa mereka cenderung kepada Imam Abu Hasan Asy'ari? Nah, di sini golongan-golongan munafik tidak boleh berkompromi lagi lah. Kalau hang tak beriman zahir, makna batin hang tak beriman. Kalau hang tak beriman batin, nah zahir tentu-tentu lagi tak beriman. Boleh faham ya? Nah, jadi kaul ini menjadi satu kaul yang kuat untuk dipegang. Dan kemudian umat muslimin kebanyakannya berpegang dengan kaul ini. Jadi munafik ni tak boleh ambil peluang, tak boleh ambil kesempatan. Dengan jelas tak kita sebut? Bukanlah makna dia tak boleh ambil peluang, tak boleh ambil kesempatan. Munafik dia munafik jugalah. Tetapi kemudaratan itu taklah besar seperti mana orang-orang munafik ini bebas mengaku beriman. Dia kata dia beriman, tapi zahirnya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Kan? Nah, itu lebih memberi ruang kebebasan kepada golongan-golongan munafik ini. Jadi kita sedang bercakap tentang iman. Jadi iman itu sendiri menafikan munafik, menafikan segala-galanya, melainkan iman. Itu jelas itu. Nah, boleh nampak tak kita sebut fakta ni? Ada confuse kah? Kalau ada confuse, tak apa, kemukakan. Sehingga kita selesai satu-satu fasa. Terus. Dia qaul. Bila sebut qaul ni, itu yang kita sebut tadi ni. Qaul Imam Abu Mansur, dia mengatakan orang itu ada tasdik, maka orang itu beriman. Ikrar dengan dua kalimah syahadah bukan hakikat iman, tetapi menjadi tanda. Ya, bila sebut menjadi tanda, berarti itu menjadi tanda beriman. Bila menjadi tanda beriman, berarti perlu ada tasdik campur dengan ikrar. Perlu ada menurut Imam Abu Mansur. Satu sisi ya, betul. Boleh faham tak? Nah, kalau kita ada tasdik dalam hati, tapi kita tidak mengucap dua kalimah syahadah, kita pun tak boleh terima. Contoh, Fulan bin Fulan, ya, dia beritahu dia ada tasdik, tapi dia tak ada mengucap dua kalimah syahadah. Dia nak menikah dengan somebody, orang kita misalnya, kita boleh terima kah? Rasional dia tak boleh terima, betul? Kita tetap tak boleh terima.
Tak kira lah, apa lagi dia minta anak kita, apa lagi dia minta adik kita. Mana kita mungkin boleh terima? Kan? Dia pula dengan nama apa? Arumugam misalnya. Lagi-lagi lah. Mana kita perlu kepada satu tanda. Apa tandanya? Dia pun keluar kad, saya Islam bang. Nah, baru ketika itu kita menerima dia, betul? Nah, jadi satu sisi pandangan ni okey lah. That's good lah. Tapi sisi kelemahan pandangan, sisi kelemahan kaul ini adalah munafik akan bermaharajalela. Itu. Yes. Yes. Sebab itu saya sebut kritis tadi. Kan? Kita kritis. Walaupun kita tak sampai lagi, tapi kita sebut dulu, ya, kita kritis. Mari kita tengok apa kelemahannya kaul Imam Abu Mansur. Maka kita dapati, bukan kita dapati, ulama dah berbincang sebelum kita, banyak dari berbincang, salah satu kelemahannya adalah orang-orang munafik akan mengambil kesempatan di atas kaul ini. Munafik ni akan hidup sepanjang zaman. Nah, mereka akan ambil kesempatan, walaupun hang tengok aku macam ni, tapi dalam dia ada dah. Nah, itu di antara kan? Sedar tidak sedar pegangan ini, hal ini, kaul ini menjadi pegangan sebahagian manusia. Saya biasa berjumpa di Gopeng yang arak, minum arak. Dia pun minum arak. Iko tidak penting dah. Iko tidak penting. Yang zahir ni tidak penting. Yang penting iko dalam iko. Tuh. Di Indon pun dia buat macam tu. Dia buat berpegang dengan dalam mau betul, mau cantik. No. Ini semua itu yang kita sebutkan kelompangan tadi. Lompang kan lompong? Lompang kan? Lompongan. Kelompangan boleh ada. Itu. Jadi kelemahan lah. Kan? Nah, masa kaul ini berdiri, mungkin mereka tidak melihat kelemahannya dan sebagainya. Ya? Tetapi setelah benda itu berlalu, masyarakat mengguna pakai, baru mereka melihat, ada kelompangan di sini. Ketika itu mereka mencari apa yang tidak lompong. Nah, kita dapati, umat mendapati ketika itu hujah Imam Abu Hasan Asy'ari lebih reasonable, lebih munasabah, ya, untuk dipegang dan dikemukakan kepada umat. Apa? Nah, kalau tak beriman zahir, tak beriman batin lah. Lagi dahsyat itu kan. Tak beriman zahir, tak beriman batin. Nah, minum arak bagus punya mabuk kan. Nah, hang tak beriman lah. Zahir hang tak beriman, batin hang tak beriman lah. Nah, itu. Kelihatan pendapat Abu Hasan Asy'ari ni kelihatan sangat kerah. Kerah. Kan? Kerah ni. Tak beriman zahir, tak beriman batin. Tapi satu sisi pandang, inilah yang menyebabkan munafik. Zahirlah siapa yang munafik. Kita katakan begitu. Nampaklah siapa yang munafik. Bagi membezakan iman dengan munafik itu tadi. Boleh clear dia sebut? Nah, itu. Ya. Orang munafik, walaupun dia berkata dia iyalah, itu sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sisi kita umat manusia ni, kalau orang tu munafik, benar kemunafikannya, bagaimana kita nak menjalankan apa dan apa ke atasnya, macam mana? Di sinilah nilai dia. Ini kita bercakap tentang sebuah negara Islam lah. Kalau negara tak Islam ni, dia cacah merbabi. Yes. Kan? Jadi kalau kita pandang di sini, pandang kaul Imam Abu Mansur Maturidi, tasdik kena ada, ikrar kena ada. Kalau kita pandang kaul Imam Abu Hasan Asy'ari pun sama aja. Tasdik kena ada, ikrar kena ada, sama saja. Dari sudut mendirikan tasdik itu, mendirikan iman itu. Sama saja. Yang membezakan adalah Imam Abu Mansur kata boleh batin, boleh zahir. Ada pemisahan di situ. Sementara Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala mengatakan kalau zahir beriman, batin beriman. Kalau batin beriman, zahir beriman. Mungkin saja zahir beriman, batin tidak beriman. Itu munafik. Jangan. Tapi kalau batin beriman, zahir beriman, batin beriman. Itu mukmin. Itu pendekatan Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala.
Jelas ya? Nah, kita saja bawa terus melihat kepada kelemahan. Supaya kita nanti, kenapa aku nak ikut Abu Hasan Asy'ari, aku ikut Abu Mansur pun boleh. Nah, jadi kita lihat, kita terus lihat dulu kelemahan-kelemahan. Faham ke? Okey, terus. Maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Masih lagi pada sisi Imam Abu Mansur ya. Nah, ketika ada padanya tasdik, ada padanya ikrar, maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Jadi boleh kita lakukan hukum Islam. Dia sendiri mau melakukannya atau orang lain melakukan ke atasnya hukum Islam di dalam dunia. Apa? Yakni sah dinikahkan dengan orang Islam. Nah, tadi saja kita sebut contohnya kan. Sah dinikahkan dengan orang Islam. Datang dia mau menikah dengan Fas. Kan? Namanya John Rambo. Nah, jadi kita pun dia bilang dia beriman, dia bilang dia Islam. Nah, apa tandanya kau Islam? Nah, dia pun keluarkan kad, dia mengucap dia Islam sudah. Di sekian-sekian tempat begitu begini. Nah, kita meyakininya. Nah, ketika itu kita tanya Fas, kau mau ke John Rambo? Fas bilang, saya mau. Nah, kita kasih nikah saja, kan? Tidak ada masalah sudah. Nah, kecuali John Rambo itu datang, nah dia sendiri pun tidak tahu apa. Nah, kita perlu ajar dia masuk Islam, kan? Nah, kita ajar dia mengucap 2 kalimah syahadah. Begitu, dan setelah dia mengucap 2 kalimah syahadah, baru kita boleh nikahkan dengan Fas. Nah, begitu, Pak. Faham ke? Nah. Dan sah jadi imam sembahyang. Nah, demikian juga sah jadi imam sembahyang. Maksud jadi imam sembahyang di sini artinya orang lain mau mengikutinya. Ya. Nah, kita boleh mengikut dia jadi imam sembahyang. Kenapa? Kerana dia ada ikrar 2 kalimah syahadah. Ya. Sebagai syarat untuk dia melakukan hukum Islam di dalam dunia bagi dirinya. Dan kita mau melakukan hukum Islam ke atasnya. Nah, jika dia tiada tasdik, nah, disitulah urusannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, kita akan bincang tentang itu. Terus. Dan dimakan sembelihannya. Nah, demikian juga sah dimakan sembelihannya. Nah, jika dia sembelih, kita boleh makan. Dia tidak mengucap 2 kalimah syahadah. Tidak ada tanda yang menunjukkan dia mengucap 2 kalimah syahadah. Tapi dia bilang, aku dalam beriman. Nah, dia sembelih. Ini ada kisah, kau tahu, kamu orang tahu ke? Ada kisah di sini. Di Telui Timur sana. Satu pagi, orang mau menoreh. Ya, orang mau menoreh. Orang menoreh. Di sini orang menoreh awal, khususnya orang-orang Siam ni, dia orang menoreh awal, tahu tak? Nah, dia orang tidak perlu solat subuh, kan? Nah, jadi dia orang menoreh getah awal. Nah, keluar dia orang, tengok-tengok di kepala titi sana lembu seekor sapi dilanggar oleh van kilang. Van bawa orang kerja kilang, tahu tak? Nah, langgar sapi. Van itu berjalan dia terus. Kerana mungkin dia pecah sikit di depan begitu, dia terus. Sapi itu patah kaki mengelupur dia tepi jalan. Nah, si Siam ini mau datang mau menoreh dia. Dia datang, dia tengok-tengok, kena sembelih lembu ini. Jadi dia pun sembelih. Lembu. Nah, lepas dia sembelih, dia patah balik pergi ke kedai. Ada kedai Melayu sampai sekarang pun ada. Di sebelum titi sebelah sana ada kedai makan. Orang pagi-pagi orang sarapan di situ, orang menoreh. Nah, sampai-sampai di situ dia kasih tahu. Dia kasih tahu toki kedai itu. Ada orang sudah di kedai itu. Nah, dia lembu aksiden di depan itu. Ada seekor lembu aksiden, sapi aksiden di depan itu. Nah, jadi orang ini pun, siapa? Oh, kita tidak payah kerja ini hari. Ini hari kita makan sapi, makan lembu, makan daging. Syok saja orang kampung yang ada di situ. Ya, tidak perlu menoreh dia orang. Ada mau makan daging sapi sudah. Nah, bilang, macam mana keadaan lembu? Aku sembelih sudah, bilang si Siam ini. Siapa yang sembelih? Aku yang sembelih, bilang dia. Nah, orang-orang itu yang bangun tadi duduk balik. Tahu tak? Nah, dia tanya, si Siam ini tanya, kenapa kamu orang, aku sembelih? Kenapa kamu orang duduk? Kau sembelih macam mana kami mau makan, bilang orang kampung. Ya kan? Kau yang sembelih macam mana kami mau makan. Dia bilang, ku ikut semua syarat.
Dia bilang, ku ikut semua syarat. Pisau tajam, nah golok ku tajam, bilang dia. Semua syarat ku ikut. Seperti mana diajar oleh Ustaz Yaakob. Dia bilang, Ustaz yang mengajar. Tahu tak? Nah, baru orang memang tahu bahwa dia kampung. Cerita apa sikit-sikit kasih kamu orang nampak. Ini dia panggil Telui Timur. Dia duduk bukit begini, tahu tak? Orang-orang Telui Timur di bukit di sini. Nah, di sini, di kawasan rendah sini, nah ada satu kampung, ada kampung Siam di sini. Nah, jadi surau di sini. Jadi bila Ustaz Yaakob daripada Tembak dia mengajar, orang-orang di sini dengar. Tahu tak? Nah, jadi Ustaz Yaakob ni dia pernah mengajar bab sembelihan. Jadi di sini kampung Siam. Ya. Orang kampung Siam ini dengar Ustaz Yaakob mengajar bab sembelihan, dia orang pun tahu sembelih. Macam mana mau sembelih, dia orang pun tahu juga. Pisau perlu tajam, perlu potong begini-begini, dia pun tahu. Dia buat. Dia bilang, aku sembelih macam mana Ustaz Yaakob mengajar, dia bilang. Nah, orang-orang pun tidak peduli juga. Kalau kau yang sembelih, kami mau makan macam mana, bilang. Nah, paham tak? Nah, jadi isunya apa? Isunya dia tidak Islam, dia tidak mengucap 2 kalimah syahadah. Nah, tidak ada yang menyaksikan dia mengucap 2 kalimah syahadah sekalipun betul sembelihannya. Betul ya kan? Nah, tidak ada siapa yang boleh makan. Faham tak? Nah, itu. Jelas ke? Nah, itu cerita benar. Itu kisah benar. Ini berlaku 20 tahun yang lalu. Walaupun tidak ada di sini masa itu. Cerita daripada orang kampung. Cerita daripada orang kampung di sana. Nah, persoalan besarnya kenapa tidak makan? Dia sembelih betul kan? Pisaunya tajam, putus urat-urat yang perlu diputuskan. Nah, kenapa tidak boleh makan? Kenapa, Mizi? Kau jawab itu. Nah, karena orang yang bersembelih itu, orang yang melakukan sembelihan itu tidak mengucapkan 2 kalimah syahadah. Betul kan? Nah, itu jelas-jelas sudah. Paham tak? Nah, itulah yang kita maksudkan di sini. Ya, jadi kita mau makan sembelihan, mau makan sembelihan seseorang, kita katakan, nah jika dikenali itu selesai sudah. Tapi jika tidak dikenali, nah, begitu kan? Nah, perlu tahu bahwa dia siapa, begitu kan? Nah, mengucap 2 kalimah syahadah atau tidak. Orang tidak menggunakan istilah mengucap 2 kalimah syahadah. Orang menggunakan istilah Islam atau tidak. Begitu kan? Jelaskah? Apa lagi? Dan disembahyangkan atasnya apabila mati ya. Nah, begitu juga sah untuk kita sembahyang jenazahnya apabila dia meninggal. Nah, jika dia tidak mengucapkan 2 kalimah syahadah, nah tidak sah kita menyembahyangkan jenazahnya, bahkan haram. Ya kan? Haram kita menyembahyangkan jenazah orang kafir. Munafik pun dilarang oleh Allah SWT di dalam Al-Quran kan? Nah, hanya saja kita bersangka baik saja. Mati minum arak pun kita kira sebagai mukmin juga. Kan itu negara kita kan? Keadaan negara kita. Faham tak? Nah, mati bagaimanapun kita mengandaikan dia seorang mukmin juga. Jadi kita sembahyangkan saja. Kan? Pada hakikatnya tidak boleh. Okey. Dan ditanam ia pada tempat kubur orang Islam. Demikian juga kita tanam, kita simpan dia di kubur orang Islam. Nah, kalau dia tidak pernah mengucapkan 2 kalimah syahadah, tidak ada tanda-tanda yang kita yakini bahawa dia adalah Islam, mana mungkin kita boleh masukkan di kubur orang Islam? Haram hukumnya. Jelas ya? Nah, tidak boleh. Nah, oleh tidak tahu kamu orang di Sabah. Sama saja kan? Kalau kubur orang Islam, perkuburan Islam, nah orang Islam saja kan? Nah, mana mungkin kita masuk orang lain di dalam perkuburan orang Islam? Haram hukumnya. Ya? Dan diwaris oleh kerabatnya yang Islam, dan diwaris artinya jenazahnya diwarisi. Ya. Dan diwaris, nah jenazahnya nanti siapa yang akan mewarisi? Kerabatnya yang Islam. Nah, jika dia tidak ada kerabat artinya keluarga. Ya. Nah, yang boleh mewarisi jenazahnya adalah kerabatnya yang Islam. Yang tidak Islam tidak boleh mewarisi jenazahnya. Faham tak? Nah, itu. Nah, jika tidak ada kerabatnya, jika tidak ada saudaranya yang Islam, maka sekalian orang Islam di persekitarannya, ya, dipertanggungjawabkan.
Nah, itu jelas sudah dalam fiqh itu. Kita belajar dalam fiqh itu, kan? Jelas rentau kau. Nah, perlu jelas bahwa nanti kau yang mau cerita pada orang-orang semua. Nah, jika kita tidak tahu dia, ya kan, eksiden meninggal, nah kita pun tidak tahu dia. Nah, pernah berlaku di Padang Serai, ya kan? Padang Serai ini pernah berlaku. Dia masuk Islam, sehari dia masuk Islam, nah besok dia eksiden meninggal. Nah, cuma Masya Allah, orang yang terlibat membawa dia masuk Islam itu datang ke rumahnya, mau hantar mau hantar bekalan makanan, mau membantu dia, ya. Nah, ketika datang ke rumahnya, orang kasih tahu dia eksiden meninggal. Tercari-cari dia, di mana, pergi hospital tidak ada. Nah, orang kasih tahu ada di rumah keluarganya sudah. Dia pergi di rumah keluarga itu. Nah, betul Pak, dia orang sedang proses dia orang sedang proses mau kebumikan cara India, tahu kan? Nah, cara Hindu. Nah, dia tampil Pak, menyatakan dia adalah Islam. Nah, orang-orang India itu tidak mau terima, Pak. Dia kontak, nah kasih tahu pejabat agama turun, kasih tahu polis turun. Nah, bincang. Nah, akhirnya baru dia orang serahkan. Nah, dikebumikan secara Islam. Nah, tanah kuburnya di Padang Serai itu. Tahu tak? Padang Serai kan Sungai Seluang, tak ingat? Itulah. Nah, nampak tak? Nah, ada orang tampil menyatakan bahwa dia telah mengucap 2 kalimah syahadah. Orang menjadi saksi dan sebagainya. Nampak tak? Nah, itu contoh. Ya. Nah, jadi perkara ini adalah satu hal yang tidak boleh dibuat mudah, seolahnya begitu, ya. Nah, nanti kita gabungkan saja iman gabung dengan Islam, gabung dengan ihsan, macam Walid ajar sudah kamu orang. Tidak pernah terpisah. Nah, itu sebabnya. Okey. Dan katanya, dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam, barang sebagainya, nah itu gambaran masih banyak lagi, ya. Barang sebagainya banyak lagi syariat-syariat, hukum-hukum Islam, ya, yang terkait dengan hal yang kita bincangkan ini. Nah, jadi musannif menyatakan sedikit saja, sembahyanglah, sembelihanlah, jadi imam solatlah. Nah, itu sikit-sikit saja dia datang. Padahal ada banyak perkara yang menyangkut, ya, menyangkut pentingnya ikrar 2 kalimah syahadah supaya boleh dilakukan hukum Islam. Nah, kenapa? Karena syarat beriman itu adalah melaksanakan Islam. Betul? Ya kan? Syarat beriman itu adalah melaksanakan Islam dan ihsan. Itu termasuk di dalam adabul mukminin. Iman ma'a adabil mukminin. Meyakini adab-adab orang yang beriman. Nah, termasuk adab beriman itu adalah berislam dan berihsan. Nah, jadi jelas. Kurang-kurangnya, kaul yang pertama ini kita nampak, ya, kita jelas, kita nampak bahawa pada dasarnya iman, hakikat iman adalah tasdik di dalam hati. Nah, itu sekurang-kurangnya kita nampak. Tetapi tasdik di dalam hati itu tidak memadai karena sifatnya batin. Nah, perlu dizahirkan dengan tanda. Nah, tandanya adalah mengucap 2 kalimah syahadah. Jadi secara langsung kita dapat memahami mengucap 2 kalimah syahadah itu menjadi tanda kita sebagai orang Islam. Jelas sudah, ya? Faham kah? Nah, ini. Okey. Nanti kita akan sambung kaul yang kedua. Ya. Kaul yang kedua, dan barang siapa ada di dalam hatinya, itu kaul yang kedua. Nah, setelah kita memahami tiga kaul, nah nanti baru kita perdebatkan perbezaan dengan Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala. Okey. Walaupun pada dasarnya Imam Abu Hasan Asy'ari berdiri di atas kaul-kaul ini juga. Sama saja. Seperti mana kita sebut sama saja tadi, ya. Kalau Imam Abu Mansur Maturidi menyatakan iman pada zahir, iman pada batin, ya. Dia memisahkan. Jadi seolah-olah dia memisahkan bahawa jika beriman pada batin, mungkin saja orang itu tidak beriman pada zahir. Dia memisahkan begitu. Ya, datang Imam Abu Hasan Asy'ari meletakkan tidak ada pemisahan zahir dan batin. Sekira-kira tidak beriman batin, tidak berimanlah zahir, tidak beriman zahir, tidak berimanlah batin.
Jelas ya? Nah, jadi dari sudut kelemahan kaul ini diperbincangkan oleh para ulama. Kaul Imam Abu Mansur Maturidi. Ya. Manakala kaul Imam Abu Hasan Asy'ari adalah kaul yang diguna pakai oleh kebanyakan ulama kemudian. Nah, jelas sudah itu ya. Nah, pastikan kamu orang memahami dulu fakta-fakta kaul ini. Ya, sebab ke depan kita akan berbincang panjang. Ya. Kita pun keliru sebenarnya. Ada majlis ulama yang mengatakan Wahabi ini terkeluar daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya kan? Ada majlis ulama, kalau tak silap saya 3 persidangan dah berlalu. Ya, mereka mengatakan Wahabi ini terkeluar daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Cuma isunya sekarang kita berdepan dengan kelompok yang kita kata Wahabi. Apakah dia Wahabi toto? Nah, itu je lah. Kan? Saya berpegang dengan pandangan yang kata Wahabi ni pun bukan Wahabi totok pun. Kan? Kalau Wahabi totok ni, saya cerita sikit Wahabi totok ni. Dia, kita ucap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Syirik kita, ahli neraka kita. Batal kita. Kita punya syahadah batal. Itu Wahabi totok. Ya kan? Boleh faham saya cerita? Nah, apalagi doa lepas mayang apa semua. Nah, itu semua. Kita ni puak-puak musyrik lah. Puak-puak musyrikin belakang halal darah kita. Itu Wahabi totok. Yang ada ni Wahabi ikut-ikutan. Wahabi cari glamour ni. Bukan ya tawan sangat. Kita bersangka baik begitulah. Nah, justru bila kita bersangka baik begitu, selama mana kita meyakini, kita yakin, ada isu fiqah ni. Kita yakin bahawa dia tidak menyeleweng, dia tidak sesat, kan? Nah, tak ada masalah apa lah kita ikut dia jadi imam. Kan? Tapi kalau kita sendiri pun hilang keyakinan, tu kita mengaji dalam kitab fiqah aja tu, kan? Bila kita tidak meyakini imam, bukan kata Wahabi, tak Wahabi kali pun, kan? Nah, ketika itu kita kena, kalau kita tidak mufarakah dengan dia, batal sembahyang kita. Macam tu lah. Kan? Jadi kita ikut Allahu Akbar. Sedang-sedang Allah Wahabi dia ni, canggah banyak sangat. Kita duduk begitu, berarti hilang keyakinan kita kepada dia menjadi imam solat itu. Nah, ketika itu wajib kita mufarakah. Kan? Bila wajib mufarakah, kita kena mufarakah. Kalau kita tak mufarakah, batal sembahyang kita. Dia begitu. Jadi saya punya pandangan dalam konteks fiqh, dalam konteks fiqh yang kontemporari ini, kan, bukan semestinya Wahabi, siapa-siapa pun, kan. Kita duduk belakang dia, teringat Allah, dengar suara, tadi aku tengok dia pergi beli 6 ekor, misalnya. Jadi datang keraguan kepada kita dalam mengikut dia. Maka ketika itu kita kena mufarakah dah. Macam tu. Di mana? Di Makkahul Mukarramah tak ada imam yang Wahabi. Tak tahulah, kecuali yang terbaru kita tak tahulah. Tapi sebelum ni tak ada imam yang Wahabi. Itu sepakat tu. Itu hal yang memang kita nak kata apa? Hal yang memang diwartakan, digazetkan. Abdul Rahman Sudais, salah seorang imam Masjidil Haram, ketika dia main di Indonesia, dia jadi imam di Istiqlal Indonesia, buka-buka Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil, terkejut habis orang Indonesia. Kan? Kalau betul dia Wahabi, dia takkan bismillah. Dia main di Indonesia, dia baca bismillah, berarti dia meraihkan. Berarti dia bukan Wahabi. Dan orang telah mengemukakan persoalan tu banyak. Orang tanya, dia pun kata kami bukan. Kami mengikut Ahmad Ibn Hanbal sebagainya. Kan? Tu. Jadi kalau gazet kata imam ini adalah Wahabi, tak tahu tu. Tapi siapa dia? Nama dia? Tak apalah. Jadi kalau ada ulama yang melarang misalnya, dan benda itu dipastikan
Orang yang tak tahu tak ada masalah apa. Kan? Orang awam ni tak tahu tak ada masalah apa. Dia lebih kurang kita semayang lah. Kita baca Quran betul, hak jadi imam baca Quran tak betul. Jangan. Kita pun tahu dia baca Quran tak betul, tapi kita duk tak dia, suruh dia agak jadi imam. Jadi keadaan dia lebih kurang macam tu lah. Itu isu baca Quran betul tak betul ya. Hak jadi imam ni dia kena baca Quran betul. Kalau ada yang di belakang ni lebih betul daripada dia, maka hak betul lebih daripada dia tu kena duduk jadi imam. Itu kaedah lah, itu kaedah. Jadi kalau kita balik kepada hal tu tadi, pakat tak tahu belakang, tak ada hal apa, kan? Tapi saya tak dengar lagi lah cerita siapa yang ditunjukkan sebagai Wahabi ni. Kadang-kadang di Saudi ni para ulama ni dia bukan pro Wahabi, dia terpaksa. Saya pernah ikut kuliah di Masjid Nabawi, disampaikan oleh Syekh orang Indonesia ni, nama dia apa? Orang Semarang, Syekh Syamsuddin Semarang. Dia baca kitab. Jadi ramai-ramai orang duk dengar tu, orang tanya. Bila orang tanya dia, macam mana ni pendekatan ni kan, pasal kita di Asia ni, khususnya Indonesia, pendekatan kita begini-begini, kenapa kamu di sini begini-begini? Dia pun terus dia cakap ni, nampak ada rakam ni. Jadi dia pun tak boleh, dia pun disekat, tak boleh bercakap, batas dia begini, nak bercakap yang ni saja. Jadi hal-hal macam tu lah banyak. Jadi kalau pada sisi kita, kenapa ulama begitu? Kalau dia tak buat begitu, dia pas ke dalam. Saudi pun tak kurang kejam dia, tak kurang zalim dia kepada para ulama. Kan? Ulama yang bercanggah dengan dia, Mansuri, masalah. Sebab itu Syekh Said Alwi Al-Maliki, salah seorang yang pernah dipenjarakan. Kan? Itu ulama-ulama ahli sunnah lah. Banyak ulama-ulama Haramain yang dipenjarakan hanya kerana tak mau ikut dia ya. Ini Saudi lah kan. Jadi wallahu alam, kita tak sampailah maklumat tentang siapa dia yang tak boleh diikut tu, yang imam tu. Kemudian kita pun tak tahu siapa dia ulama yang menegah daripada mengikut dia tu. Dia benda-benda macam ni dia kena merujuk kepada ijtihad ulama. Kita orang awam ni tak boleh. Tu. Jadi siapa dia ulama tu, autoriti dia terang mana, dia punya bercakap tu baru kita boleh consider pakai lah. Dia macam tu. Wallahu a'lam. Ya. Ahli kitab ni pada dasarnya dia beriman. Ahli kitab ni pada dasarnya dia beriman dan dia berpegang dengan ajaran nabi-nabi sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli kitab terakhir adalah Waraqah bin Naufal. Orang yang pernah melihat Nabi dan mengakui bahawa kamu adalah Muhammad, kamu adalah Rasulullah. Dia tu. Kan? Adik-beradik kepada Ummul Mukminin Khadijah, Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha. Lepas tu tak ada ahli kitab lah. Wafatnya Waraqah bin Naufal, tak ada ahli kitab melainkan kena beriman dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia tak dapat dinafikan pada masa itu. Bukan sekarang. Sekarang tak ada siapa mendakwakan yang orang Yahudi itu ahli kitab, orang Kristian itu ahli kitab, kecuali Indonesia aja. Indonesia pun Pramadina tu, Nurkhalis Majid. Satu kelompok di Indonesia, depa punya ni dia panggil Pramadina. Tak tahulah apa maknanya, tetapi kelompok depa ini diketuai oleh Nurkhalis Majid. Tak tahu hidup ke mati. Depa ni lah yang menghujahkan, memfatwakan bahawa Kristian itu adalah ahli kitab. Sebab itu mereka mengharuskan menikah dengan Kristian. Kristian dengan Islam, Islam dengan Kristian. Mereka haruskan. Mereka desak supaya Parlimen Indonesia membenarkan pernikahan. Kerana Kristian adalah ahli kitab. Lain-lain tak ada. Kan? Sebab itu di Indonesia dia boleh, tak ada hal apa.
Sebab Kristian tu dianggap sebagai ahli kitab. Jadi pada kita, pada ulama, mana ada ahli kitab selepas daripada kebangkitan baginda Nabi SAW, kecuali Waraqah bin Naufal tu ya. Dan orang-orang yang kalau ahli sejarah mengatakan adik-beradik Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha. Tu ya. Waraqah bin Naufal itu bapa saudara kepada Khadijah binti Khuwailid. Tu. Jadi lepas tu tak ada ahli kitab dah. Jadi yang mendakwakan ahli kitab ni, kalau kita kata bahasa kita ni, golongan-golongan para Madinah. Kemudian yang mendakwakan ahli kitab akan ada sampai hari kiamat ni orang-orang Syiah. Syiah mereka mendakwakan ahli kitab itu akan ada sampai hari kiamat. Jadi itu tak pelik dalam agama Syiah. Dalam Syiah tu dia main macam-macam agama baru. Macam-macam agama lah. Kita duk tengok dalam tu apa nama macam-macam. Tak ingat nama. Dia main dengan agama itu, agama ini, agama Drus, agama tak tahu nak sebut lah. Agama Drus, agama Zoroaster, agama tak tahu. Agama Lab, agama Kona, macam-macam dalam ni. Kan? Sebab depa bermudah-mudah dengan isu ahli kitab. Itu. Syiah. Lagi satu, Syiah lah yang paling besar sekali. Syiah lah. Yang menerima kononnya wujud ahli kitab sampai hari kiamat. Ahli kitab ni, kita ambil fakta dia. Ahli kitab ni adalah golongan yang mengikut ajaran baginda, kalau terakhir ni adalah baginda Nabi Allah Isa alaihissalam. Sebelum dibangkitkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi fasa tu dipanggil fasa antara Nabi Allah Isa sampai kepada Nabi Muhammad sallam. Fasa itulah dipanggil ahli kitab pada orang-orang yang mengikut kitab. Pada yang tak ada kitab dia panggil ahli fitrah. Kan? Dia panggil ahli fitrah. Begitu. Jadi ada ahli fitrah, ada ahli kitab. Ahli fitrah adalah orang-orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Cuma dalam keadaan tidak ada rasul ketika itu. Tidak ada nabi, tidak ada rasul ketika itu. Antaranya adalah Abu Abdul Muttalib. Sebab itu Abdul Muttalib bukan musyrikin. Walaupun sejarah Quraisy ya, tapi Abdul Muttalib bukan musyrikin. Musyrikinnya Abu Jahal. Macam mana? Ahli kitab kalau dibangsakan tidak beriman, itu ahli kitab yang menyeleweng daripada kitab. Tak nafilah. Disebut sebagai ahli kitab kerana mereka beriman dengan Nabi Allah Isa AS dan kitab yang ditinggalkan oleh Nabi Allah Isa AS tu. Jadi mereka berpegang dengan kitab itu sampailah kedatangan Nabi Muhammad SAW. Jangka masa yang begitu panjang. Itu disebut sebagai ahli kitab. Jadi ahli kitab yang menyeleweng, mereka menyeleweng selepas tu. Faham tak? Itu yang terjadinya Yahudi. Itu menyeleweng kan tu. Itu terjadinya macam-macam lagi lah. Yahudi, termasuk Nasara tu sendiri. Kan? Terjadinya mazhab-mazhab berbagai-bagai menyelewengkan kitab. Bible tu, menyelewengkan kitab Injil. Dengan Bible ada 17 kitab yang berbeza antara satu sama lain daripada Injil yang asal. Macam itulah. Yahudi pula cara Yahudi, Old Testament, New Testament sebagainya kan. Itu. Wallahualam. Tapi mudah-mudahan hikmah daripada semua tu kita tahulah. Oh, lagu ni bentuk penyelewengan, macam ni bentuk penyelewengan, macam tu bentuk penyelewengan. Dan tidak kurang juga yang mendakwakan sebagai ahli kitab ataupun berakidah dengan akidah Al-Quran Sunnah, mereka mengguna pakai ni. Abu Mansur punya antara lain lah, dia guna pakai kelemahan dalam hujah Imam Abu Mansur ni. Ada juga kan? Contohnya kelompok Karamitah. Kelompok Karamitah. Nanti kita belajar daripada sini daripada kitab ni ada kelompok Karamitah. Kenapa dinamakan Karamitah? Salah satunya depa ni satu kelompok yang merasakan depa hebat. Doktrin Yahudi lah, doktrin Yahudi. Doktrin Yahudi antara lain adalah mereka merasakan mereka adalah hebat. Yahudi ni doktrin dia yang ditanam dalam kepala dia.
Mereka adalah golongan yang hebat. Kelompok Qaramitah tu macam tu juga. Tapi dia dalam Islam. Dia mendoktrinkan bahawa mereka adalah kelompok yang hebat. Kan? Jadi, hebatnya mereka ni sampai tak ada halal, tak ada haram. Pada mereka semua halal belaka. Itu kan. Jadi, yang haram-haram mereka semua ni untuk orang-orang bawah-bawah macam kita. Mereka punya peringkat, bila duduk dalam Qaramitah ni, mereka di peringkat hebat. Yang tak ada benda yang haram pada mereka. Halal semua. Kan? Jadi begitu. Jadi apa yang halal tu? Betina halal. Arak halal. Mereka halal, benda haram tu halal semua pada mereka. Ini kelompok Qaramitah. Ada. Jadi, kalau kira daripada segi apa andaian mereka andai macam ni. Mereka andaikan iman ni duduk sini. Iman duduk dalam dada. Hak luar ni guna tak apa. Itu salah satu lah. Kan? InsyaAllah pelan-pelan kita akan teliti. Bila mengaji bab tahqiq ni, dia kena halusi dan dia kena jelas. Supaya kita boleh mentahqiqkannya. Begitu. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Boleh ya? Wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika salihin. Allahumma hdina siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.